Ale to wszystko, o czym opowiadam, czy opowiadam w tej chwili o zmianach sposobie funkcjonowania, o nawykach, o diecie, o potrzebie ruchu, to nie jest tylko czcza moja taka gadanina, tylko to jest coś, co sam stosuję. Ja rzeczywiście ruszam się regularnie, w odpowiedni sposób się odżywiam, nie stosuję diety, bo to jest złe konotacje, ma takie, że dieta to jest coś szczególnego, co stosujemy albo nie, ale starałem się zmodyfikować moje odżywianie w ten sposób, żeby czuć się dobrze po jedzeniu. I mimo tego czasami grzeszę, zjadam coś, co mi nie służy i wiem, że zrobiłem źle, bo czuję momentalnie, że na przykład bolą mnie łokcie, czy bolą mnie dłonie, ale wystarczy tylko, że zmodyfikuję dietę i czuję się fantastycznie i mam poczucie, że mógłbym fruwać. Z takiego punktu jeszcze mojego widzenia, to bardzo ważne jest to, że ja osobiście zrobiłem sobie badanie genetyczne, więc wiem, gdzie są zagrożenia, które mogą na mnie czyhać w przyszłości. Zrobiłem sobie testy na nietolerancje pokarmowe, czyli wiem, co mi szkodzi i co ciekawe, to się nawet sprawdziło, ponieważ w przeszłości miałem dużo problemów, których mogłem wytłumaczyć, dlaczego po czymś się czuję lepiej, po czymś gorzej. I na przykład okazało się, że mi pomidory nie służą, co wyszło z testów na nietolerancje pokarmowe. Po wyłączeniu pomidorów z diety, nie tylko tego, to jest tylko takie proste, takie małe uproszczenie, ale nie jedząc pomidorów, naprawdę zacząłem się czuć trochę lepiej. No, oczywiście to jest bardziej złożony problem, ale to jest tylko jeden z przykładów, że coś, co nam smakuje, nie zawsze nam dobrze robi, bo pomidory bardzo lubię. Czyli ruch, modyfikacja pod tytułem dieta. To, co jest ważne, to trzeba starać się zarządzać mądrze snem. Ostatnio czytałem artykuł, wywiad z doktorem Skalskim, który jest specjalistą od snu i on powiedział, że nie ma czegoś takiego jak pory, o których się musimy kłaść albo o których musimy wstawać. Czyli spanie, tak jak jedzenie, wymaga pewnej świadomości, czego nasz organizm potrzebuje, a czego nie. Czyli znowu wracamy do tego, jak się zużywamy, czyli modyfikujemy nasze zużycie i jak się regenerujemy, czyli wpływamy na naszą regenerację. Jeżeli będziemy ograniczali nasze zużycie, to co staram się robić na co dzień, a będę zwiększał możliwości regeneracji, to przez to zakładam, że będę w stanie trochę dłużej pożyć, jeśli Bóg da, i w lepszej kondycji.